Ahí está parado por la antena. Y dice de antena. Look at him, véanlo. Voy a meter el zoom para verlo mejor. I'm gonna zoom in so we can see it better. Ahora sí suena como un avión. Vamos a ver acá. Allá hay otro. Vamos a ver eso. Wow. Suena como avión, pero créanme que eso no es un avión, Wow, véanlo. Pasó arriba de mí, estaba grabando ese. Y como que el sonido para llamar la atención, pero no es un avión. Sensacional, véanlo. No tiene luces de navegación. Doesn't have any navigation lights or anything, you know. It sounded like an airplane or something, but it is not. Look at him. I was videotaping the other one, and when I came back, I heard this. Now the sound stopped. Ahora ya se paró el sonido. Véanlo, está arriba de mí. It's above me. It was coming from west to east. Del oeste al este. Pero hizo el ruido. And it made a sound, now it stopped. It seemed like it wanted me to notice him. Vean, está pasando al lado de una estrella. Como si quisiera que me diera cuenta que estaba ahí porque el sonido ya paró. Se dieron cuenta y vean a la nave. And look at the UFO. It's not a plane. Voy a sacar el zoom para que vean un poco. I'm gonna zoom out so you see the city. It's going towards Yautepec. Está yendo hacia Yautepec. Que está muy cerca de Tepoztlán. That is near to Tepoztlán. God, I lost it. Ya se perdió. Pero fue bueno. It was good. It was great. Estuvo fantástico. Factor Maya in the cage.